เคครับสวัสดีครับโอเคกลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะช่วงนี้ MA รัวๆนะครับก็มีตลาดกลับมาดีขึ้นแล้วครับแล้วก็มีหลายๆเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นเนาะโปรเจกต์ก็ลอนช์รัวๆเลยช่วงนี้แต่วันนี้ก็เดี๋ยวเป็นอีกหนึ่งในโปรเจกต์นะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจระดับหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ได้แท็บเกี่ยวกับเรื่องการที่เรื่องของอินฟาเรื่องของ L2 ด้วยเนาะโปรเจกต์นี้น่าจะได้ลีนไปในทางฝั่งที่เป็น Enterprise มากกว่าเนาะ แล้วก็จริงๆก็เป็นโปรเจกต์ที่มีพาร์ทเนอร์ค่อนข้างใหญ่แล้วก็หลายเจ้าในใน eco ใน blockchain space ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับเรามา find out ด้วยกันแล้วกันเนาะว่าโปรเจกต์นี้ทำอะไรบ้างมีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างกันครับก็เป็นโปรเจกต์ LightLink เดี๋ยวผมชวนเจ้าตัวขึ้นมาเลยนะครับก่อนเริ่มเดี๋ยวผมฝากไปนิดนึงแล้วกันครับถ้าใครมีคำถามอยากรู้อะไรอยากถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์สามารถถามทิ้งไว้ได้เลยนะครับผม alright hi Roy this is Scott here Hello, Gon. Nice to meet you. nice to meet you man where do you base man I'm based in Melbourne, Australia. How about alright yourself? I'm based in Thailand Bangkok man Excellent. Love it. yeah it's actually a very good time right now good weeks because we are having like the we are having the Songkran festival, and then it's like a Thailand New Year right here. So a lot of people have been celebrating like celebrating with the water splashing cooling festival because it's very hot here. But anyways, let's get into this one then. So basically, I'll make the AMA as simple as possible, not too technical, so that the people get understand more. Understand more, and then it's easy for them to consume stuff in. All right, and also the AMA would be in both English and Thai. I'll be translated this into English into Thai as well. Perfect. All right. Yeah, let me translate what I say just now to the communities ครับก็เมื่อกี้คุยกับลอยนะครับก็คือลอยเป็น founder ของLightLink นะครับแล้วก็based in อยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียเนาะแล้วก็มีคุยไปเล่นๆแหละครับว่าแบบมันเป็นเหมือนช่วงนี้เป็นสงกรานต์เนาะก็เป็น good time สำหรับบ้านเราแล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะแปลเหมือนเดิมเลยครับก็คือจะแปลเป็นไทยหลังจากที่คุยกันนะครับมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามได้โอเคครับมา all right let's get into the question shall we all right so at first right I wanted you to introduce yourself a bit so that we know about you and then for us to get to know you better and also also a bit of stories of how did you come into cryptos, how do you know cryptos, and how you found LightLink. Okay, sure thing. My name is Roy Hui. I am one of the co-founders and CEO of LightLink Network. I would identify myself with an engineer with a computer science background. Would you like to translate that now? Is that about the right time? Oh no, I'll just let you intro yourself a bit more. Okay, sure. So I have been in technology for the past 23 years, building a lot of different technology in video games, in social network, in e-commerce, as well as in media. So been doing a lot of different things. I came across crypto 2012 as a technology early adopter, and I bought Bitcoins very early on Mt. Gox, read the Bitcoin white paper, and it's just been very fascinating. So trying to understand the technology, and I think it's a technology that revolutionizes our world, and I really wanted to build a company around this technology. So in 2017, after we exited our e-commerce company, we started building capability in this space. Oh, okay, interesting. What's the year again after? So I bought Bitcoins really early on, and in 2017 we started building capability in the crypto space. In the first boom.
Yeah. Which is LightLink, right? So we started building blockchain solutions under the company of Pella, and that's a company which we have built over 50 different projects over the past 6 years. And one of the problems that we saw in the industry is inability to scale and unpredictable transaction fees. And that's essentially why we built LightLink. Oh, okay, interesting. Yeah, let me pause you right here and I'll just translate. ครับเมื่อกี้ก็มีเปิดคำถามไปนะครับเป็นคำถามแรกเนาะคำถามคลาสสิกของเราคืออยากให้อินโทรตัวเองหน่อยแนะนำตัวเองหน่อยว่าเป็นใครมาจากไหนทำอะไรมาก่อนที่จะเข้ามาคริปโตนะครับซึ่งรอยตอนนี้ก็คือก่อนที่จะเข้ามาคริปโตคือเขามีเป็นเรื่องของ engineering ที่เป็น background เนาะเป็นแบ็กกราวด์ทางด้านนี้ก็คือทำเกี่ยวกับเรื่องเทคมาโดยตลอดเลยทำเกี่ยวกับเรื่องของวิดีโอเกมทำมีเดียทำอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเทคเนี่ยแหละครับก่อนที่จะเข้ามาที่นี่แล้วก็ได้รู้จักคริปโตแล้วกันในช่วงเวลาปี 2022 เนาะและได้ซื้อ Bitcoin ได้พยายามศึกษาเทคของมันนะครับก็เรียกว่าเป็นเหมือน Early Adopter ของเรียกว่าเป็น Early Adopter ของตัว Cryptocurrency แล้วกันครับซึ่งในตรงนี้อะครับพอเขาได้มาอยู่ไปสักพักหนึ่งเนาะเขาก็เริ่มรู้สึกว่าอยากโดดเข้ามาในวงการก็เลยเป็นเซลล์ขายตัวบริษัทอีคอมเมิร์ซไปแล้วก็โดดมาทำตรงนี้นะครับในช่วงปี 2017 เนาะแล้วก็ซึ่งตรงเนี้ยครับเขาก็ได้ลองบิวหลายๆ product บิวเป็นประมาณ50อยู่กับโปรเจกต์เนาะ50กว่า product ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็ได้เห็นถึงปัญหาอย่างหนึ่งในโลกคริปโตที่มีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็คือเรื่องของscalability นะครับคือคริปโตทำออกมาบล็อกเชนออกมาได้แต่ก็ไม่สามารถ scale ได้เนาะมันก็เลยเป็นที่มาของ LightLink ที่เขาได้สร้างขึ้นมานะครับผม Alright anything you want to add for this one I think you will have really good memory if you're able to remember all the elements and translate accordingly. So LightLink was born out of the problems that we saw from many different projects. When we work with large enterprise customers, when we use an enterprise blockchain, it was very difficult to access the innovation in public blockchains. And when we work with layer one blockchains, it was very expensive and very slow. So LightLink is trying to be somewhere in the middle. And that's when we heard about the concepts of layer two blockchains. It's somewhere in between the two. It has, the predictability, the scalability of enterprise blockchains, but it also has the innovation, the interoperability of layer one public blockchains. And I thought it was a good solution to solve some of the problems that we saw when we're building projects. I see. And you were saying like the public blockchain, what's the problem that you are facing during the time? Yeah, so in 2021, when we did heaps of different NFT projects and GameFi projects, we saw NFT projects were minting NFTs that costed hundreds of dollars in gas. And there was a lot of congestions and many people wanted to partake, but they couldn't. And when we were running games on layer one blockchains, these transactions were failing. And it prevented the business to grow, like people wanted to play games, but they couldn't. So layer one has its own challenges. It tries to solve the trilemma problem for blockchains. And if you increase scalability, you are sacrificing decentralization and security, which I think is really important. And this is where layer twos come in. And I think layer twos is a good solution for the future of blockchain because it addresses scalability tremendously. I see. Got it. I just want to emphasize a bit on the problem that you are facing when you're building the layer two for building a blockchain for the enterprise and the public blockchain. What's like the problem do you have there? So on the enterprise side, it was very hard to open up the ecosystem because
they were silos, right? They were closed off networks and ecosystems. And if you want to tap into DeFi or stablecoins or a lot of other innovations that's available on the public chain, you have to do a lot of work. So technology was not interoperable by nature, and you have to spend tremendous amount of time in integration, which is the problems that Web2 face, right? So if you want to interface with Twitter, you will need to integrate with its APIs, and it it essentially becomes resistance to growth. So if you want project and ecosystem to thrive, it should be open and permissionless and public. I see, got it. Okay, let me translate that to the audience. Quite a long conversation on that end. โอเคครับก็เมื่อกี้ก็มีเล่าต่อนะครับว่าแบบที่มาของ LightLink มายังไงเนาะก็คือเราคุยไปแล้วว่าโอเคมันมายังไงแต่ actually จริงๆbeginning ของมันการที่มันเกิดมาเนาะมันเกิดมายังไงครับก็พอเขาได้มาเปิดได้มาฟาว LightLink ครับที่เป็นโปรเจกต์ตรงนี้เนาะคือจริงๆโปรเจกต์ตรงนี้ตอนที่เขามาฟาวจริงๆเขาบอกว่ามันเกิดมาจากความปัญหาและการที่เขาได้เจอจากหลังจากการที่ได้เวิร์กกับลูกค้าหลายๆคนเนาะว่าปัญหาจริงๆมันคืออะไรแล้วเป็นปัญหาบ่อยๆที่เขาได้เจอเรื่อยๆนะครับซึ่งปัญหาตรงนี้มันคือปัญหาหลักๆเลยที่เขาเจอว่าตอนเวิร์กกับฝั่งที่เป็นแบบพวก Public Blockchain เนี่ยสิ่งที่เขาเจอก็คือเป็นเรื่องของ Ecosystem ที่มันปิดมันไม่สามารถเชื่อมกับEcosystem อื่นๆได้ไม่มี stable coin ไม่มี DApp ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยมันก็ไม่สามารถมันเหมือนมันมีกรอบของมันที่มันอยู่ของมันเนาะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่มันไม่สามารถสื่อสารกันข้ามเชนได้หรือลิงก์กับบล็อกเชนตัวอื่นได้ส่วนอีกส่วนหนึ่งเลยคือพอเขามาทำงานพอเขามามองในฝั่งของการที่เป็น L1 ธรรมดาเนี่ยครับเขาก็เจอปัญหาว่าL1 เนี่ยมันแพงถ้าจะมิ้น NFT ตัวหนึ่งจะเล่นเกมอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันใช้ค่าแก๊สเป็น$100เลย$10 $100เลยซึ่งมันแพงเกินไปที่จะเวิร์กแล้วก็ที่สามารถใช้งานได้อย่างเสถียรเนาะเขาเลยมองตรงกลางแล้วพอเขาได้รู้จักคอนเซ็ปต์ของ L2 เนี่ยเขาก็เลยมองตรงกลางว่าL2 เนี่ยเป็นเทคตัวหนึ่งละกันที่สามารถโซลว์ปัญหาทั้ง2อย่างนี้ได้เขาก็เลยเอา2เรื่องนี้มาเชื่อมกันแล้วก็มาโซลว์กันครับซึ่งปัญหาข้อฝั่งแรกก็จะเป็นเรื่องของการที่เป็นไซโลเนาะคือไม่สามารถคอมมิวนิเคตได้ปัญหาฝั่ง2ก็จะเป็นเรื่องปัญหาของการที่มันแพงเขาก็เลยเอาคอนเซ็ปต์ L2 เนี่ยมามัดรวมกันแล้วแก้ปัญหาเดียวกันไปเลยเพื่อที่จะให้มันมี L2 ที่ยังสามารถสเกลได้แล้วก็สามารถสื่อสารกับโปรเจกต์ต่างๆได้แล้วก็ยังสามารถเขาเรียกว่ามีเรื่องของ scalability กับ predictability เข้ามาแล้วกันครับก็คือสามารถ scale ได้คนสามารถใช้ขึ้นเยอะสามารถให้คนใช้ขึ้นเพิ่มสามารถออนบอร์ดคนเพิ่มขึ้นได้ง่ายแล้วกันแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของpredictability เนาะก็คือการจ่ายค่าแก๊สหรือการที่จะเข้ามาจ่ายเงินใน network fee เนี่ยมันเสถียรมันไม่ใช่แพงหรือถูกแพงมากจนเกินไปในบางเวลาหรือถูกเกินไปนะครับก็คือสามารถทำให้มันเสถียรตรงนี้ได้โอเค alright let's move to the next question then yeah quite a long journey but let's move on so I mean okay so what about now what is LightLink I mean that's the intro right and so what about LightLink right now is that what are you guys doing is it still the same thing or what do you guys do more than just back then Yeah, LightLink primary vision hasn't changed. We want to be a network that plays an important role in the future of Web3. It scales transactions on chain. It provides solutions to enterprise customers. It is a layer 2 blockchain network. And we launched our mainnet in October 2023. We did an airdrop campaign with Galaxy, and we now have... Sorry, I think I missed you for a bit. You were saying October, right? Yeah, October 2023. And we have quite good traction from a on-chain metrics perspective. So over 300,000 wallets connected. We do about 100,000 transactions every day, and it's turning out to be a vibrant ecosystem. I see, got it. Just checking in with the numbers again. That's the how much again? 100,000 transaction a day, and
Correct. Yeah. So 300,000 wallets, 100,000 transactions every day. All right, thank you. Yeah, not so good with the numbers, man, but yeah. So, yep ครับlet me translate this in Thai ครับก็คือมีถามนะครับว่าโอเคเล่าต่อเนาะเรื่อง Lightlink ว่าตอนนั้น create มาเป็นcreate มา solve ปัญหาทั้งสองอย่างเนี้ยแล้วอะแล้วสิ่งที่อยากทำมันยังเหมือนเดิมอยู่ไหมหรือมันเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ Lightlink ก็คือทางคุณรอยเขาก็มีบอกว่า Lightlink เนี่ยวิชั่นของตอนแรกที่เขาตั้งใจจะทำมีการเปลี่ยนไปนิดนึงเนาะซึ่งวิชั่นตรงเนี้ยมันถูกเปลี่ยนไปในเวที่ว่าเขาอยากมาบูสต์แบบ ecosystem มากขึ้นอยากจะช่วยscale หรือทำให้เน็ตเวิร์กของบล็อกเชนเนี่ยเติบโตมากขึ้นนะครับซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เขาก็ได้ลอนช์ตัว Lightlink ไปตอนเดือน10เมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งลอนช์เปิด mainnet ไปแล้วก็มี transaction ประมาณ 300,000 กว่า transaction แล้วก็ประมาณแสนกว่า transaction 300,000 โทษทีครับ 300,000 user ที่ใช้ blockchain เนาะแล้วก็มีประมาณแสน transaction ต่อวันนะครับผม alright anything else you want to add on this end for Lightning Yeah, so we are creating a fairly vibrant ecosystem. We have great ecosystem partners, interesting DeFi innovations, and our TGE is around the corner in 2 weeks from now, essentially. I see โอเคครับก็เป็นโปรเจกต์ที่มี ecosystem ที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วกันเนาะมีคนสนใจค่อนข้างเยอะแล้วก็จริงๆกำลังจะ TGE แล้วในช่วงเวลาใกล้ๆนี้นะครับเดี๋ยวดีเทลตรงนี้เดี๋ยวคุยกันเพิ่มก็ได้ครับแต่เอาจริงเดี๋ยวผมถามเพิ่มเติมดีกว่าเนาะ alright for Lightlink right I mean could you talk a bit more like in the way that what's like the end goal of Lightlink then like what are you guys I mean you say that you are layer 2 right and also we wanted to know what's like the difference between you guys and other layer 2 and also what's like your unique selling points or like the end goal of Lightlink. Yeah, I'll start with the end goal first. I see many layer 2s out there, and it fights for the same user base, and that's chasing token airdrop hunters, right? You promise a airdrop, so people circulate from one ecosystem to another. You might be Optimus being one, and therefore Arbitrum being another, and rotate to somewhere else. As long as there is an incentive, you're constantly acquiring, fighting for the same audience. We're fundamentally trying to change this dynamic by adding value, building value with our enterprise customers. So, for example, working with media companies, with car manufacturers, with ticketing businesses, trying to bring more users in this space. And I think if we're able to bring in more Web 2 users, it would drastically change the landscape, because this is the future of our industry. We can't be circulating and rotating the same crypto natives. We need to bring hundreds and more millions of users into this space, and only by doing that, the ecosystem will grow. Is that okay for now? I can talk about how we're doing that in different. I just thought you here first. โอเคครับตรงนี้ก็คือมีถามต่อนะครับว่าโอเคอย่างเมื่อกี้ที่เล่ามาว่า Lightlink มีทำอะไรถึงไหนบ้างแล้วนะครับก็มีเจาะไปนิดนึงแล้วกันว่า end goal ของ Lightlink จริงเนี่ยภาพตอนจบที่ Lightlink อยากจะทำหรืออยากจะเป็นคืออะไรเนาะแล้วก็แตกต่างจาก L2 ตัวอื่นยังไงบ้างนะครับผมซึ่งในส่วนนี้ทางคุณรอยก็ตอบมาว่าโอเคสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำก็คือเรื่องของการ expand ecosystem แต่สิ่งที่อยากให้มันต่างคือถ้าลองมอง L2 ตัวอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น OP Arbitrum หรือตัวอื่นก็ตามครับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือคนใน space มันยังเท่าเดิมคนในวงการคริปโตคนที่อยู่ในคริปโตเล่นคริปโตยังเท่าเดิมคนก็จะมาเพื่อเล่นเพื่อ farm airdrop พอ farm airdrop ตาม incentive พอหมด incentive ปุ๊บก็ไหลไปเรื่อยๆจากที่นึงไปสู่อีกที่นึงแล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่มีพูลใหม่ไม่มีจำนวนไม่มีคนใหม่จากที่อื่นๆเนี่ยเข้ามาในecosystem ตรงนี้เนาะในโลกของบล็อกเชนสิ่งที่เขาอยากทำเขาอยากจะดึงคนเว็บ2เข้ามามากขึ้นดึงส่วนนี้ที่เขาจะดึงมาคือจะดึงด้วยการพาร์ทเนอร์กับพวก
บริษัทเว็บในโลกเว็บ2นะครับธุรกิจโลกเว็บ2ไม่ว่าจะเป็นมีเดียเป็นเกมหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะครับคือโปรเจกต์คือบริษัทที่เขาอยากจะดึงเข้ามาเพื่อจะดึงฐานลูกค้าดึงคนตรงนี้เพื่อให้เข้ามาเล่นมากขึ้นนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวถามต่อแล้วกันว่าเขาจะทำยังไงนะครับ alright so you were saying how you would do it right so yeah let's go with that we saw these problems after working in the industry for the past 6 years. I hear a lot of CTOs and CEOs want to participate in the industry, but how to understand crypto natives in terms of what's a native token, what's gas price, being able to predict how much transactions are going to cost 6 months from now on. So that type of unpredictability is something we try to address in LightLink. So we have introduced this new innovation called the enterprise mode, where enterprise customers can pay gas for users. So from a user perspective, it's gasless. From enterprise customer perspective, it's a very certain cost. So they can pay, say, $5,000 a month or $10,000 a month, more like a SaaS product. And this model is mixed into a public gas model. So it's one network, but with two different gas models. I see. What do you mean by two different gas model? So in the public mode, existing projects can participate. You can, deploy a smart contract. You can issue an NFT, just like you would on any other network. But so we want people to come and use it if they are familiar with the crypto networks. And if larger enterprise want to deploy a ticketing app, they can still use the same smart contract, but they can pay gas for users. And therefore, the users can interact with the smart contract gaslessly, which means they can use it's better user experience, more usability. But for enterprise customers, it's more predictable in terms of costs. I see. So it means that from the user perspective, it's like, okay, I use LightLink as a network. I'm using LightLink chain, and then for some of the apps, I have to pay for the gas depending on what's like the gas fee at the moment. But then for some of the apps, which is sponsored by some enterprise, it's basically gasless. Is it like that? Correct. Essentially, that's it. So I think layer twos are here to solve scalability issues, as I was saying before. And if we want millions and millions more users to come and use the ecosystem, we have to build a more scalable solution. It's not only TPS or latency or block size, but it's about gas model as well. That's one of our key innovations. I see. Got it. Alright, let me translate the city tom communities. โอเคครับเมื่อกี้มาตอบการที่ว่าแล้วยังไงต่อนะครับแล้วเขาจะทำยังไงให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้นะครับก็คือสิ่งที่ดึงคนจากโลกเว็บ2เข้ามาแล้วกันครับในสิ่งที่เขามองเห็นคือเขารู้สึกว่าการที่ได้เวิร์กกันมาในอุตสาหกรรมนี้ค่อนข้างนานนะครับเขาเห็นปัญหาอยู่ 2-3 อย่างเนาะก็คือ1จะมีเรื่องของความเข้าใจยากในการใช้งาน2มีเรื่องของค่าแก๊สในสิ่งที่เขาพยายามแก้ก็จะเป็นเรื่องของค่าแก๊สนะครับที่เขาพยายามแก้ซึ่งในเรื่องของค่าแก๊สเนี่ยเขาก็จะมีโมเดลที่ว่าโอเคเขาจะสามารถให้บริษัทใหญ่ๆที่อยากจะมา deploy พวก DApp หรือ smart contract ตรงเนี้ยให้คนมาใช้อะครับให้คนพวกเนี้ยเขาสามารถเหมือนซื้อค่าแก๊สทิ้งไว้ก่อนได้เลยครับยกตัวอย่างเดือนนี้อาจจะจ่ายเป็น $5,000 หรือ$10,000ในเรื่องของการsubsidize ค่าแก๊สเนาะเป็นการเหมือนให้คนมาใช้เป็นการจ่ายค่าแก๊สแทน user ละกันซึ่งมันทำให้ user เนี่ยเวลาใช้ DApp ของเขาหรือไป interact ตรงเนี้ยมันสามารถใช้ได้ฟรีโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์มันเลยกลายเป็นว่ามันจะเป็นโมเดลเหมือนนึกภาพเป็นเหมือนproduct ที่เป็น SaaS นะครับที่บริษัทสามารถมาใช้จ่ายได้ล่วงหน้าเนาะสามารถใช้จ่ายได้ครับซึ่งตรงเนี้ยเขาสามารถจ่ายได้ล่วงหน้าถ้าเกิดเป็นมุมมองของคนใช้งานเนาะเมื่อกี้ผมก็มีถามต่อไปว่าแล้วมันจะหน้าตายังไงมันจะเหมือนกับการใช้DApp ปกติที่เราใช้ในMetaMask เลยไหมซึ่งตรงนี้ครับก็บอกเลยว่ามันจะไม่เหมือนเพราะว่า
ทางคุณลอยก็บอกมาเองว่าผมก็มีถามเนาะถามว่าแบบมันจะหน้าตาประมาณไหนนะครับซึ่งหน้าตามันก็จะออกมาประมาณว่าเป็นเหมือนนึกภาพเราใช้ MetaMask อยู่อะครับแล้วทีเนี้ยเราก็ใช้เชนปกติเลยเชนLightLink ปกติเลยทีเนี้ยถ้าเกิดเป็น DApp ที่มันเป็น DApp ปกติอยู่แล้วอะครับก็คือเขาก็จะเสียตังค์ตามปกติมันจะเป็นโมเดลที่ใช้ตามปกติเหมือนพวกใช้พวกUniswap บน ETH หรือ Uniswap บน Arbitrum หรือว่า Pancake บน Binance Smart Chain เลยเนาะก็คือใช้ปุ๊บก็จ่ายตามค่าแก๊สฟรีณปัจจุบันว่าราคาเท่าไหร่ค่าแก๊สเท่าไหร่กับอีกโมเดลนึงก็จะเป็นโมเดลที่เขาเอาคนเนี่ยว่าคนเนี่ยสามารถมาใช้ DApp ของบริษัทนั้นได้และ DApp ของบริษัทนั้นๆนะครับก็คือจะจ่ายเงินไว้ก่อนละแต่ว่าจากมุมคนใช้เขาจะได้ใช้แบบฟรีเลยคือไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าแก๊สก็คือจะค่อนข้างขึ้นอยู่กับ Product ละกันว่า Product ตัวนี้จ่ายตามค่าแก๊สณปัจจุบันกับ Product ตัวนี้ DApp ตัวนี้ใช้แล้วมันฟรีเนาะประมาณนี้ครับ alright anything you want to add on if not I'll just move to the other question Sure, I'm happy to proceed. All right. Also, okay, so you were emphasizing on the Web2 partners and business that you guys wanted to onboard, right? So this is some of the details I would we community would like to know more on what kind of partners you guys been partnering, any names that you could talk about. I mean, that's like Animal Gas and also Celestia, right? But then you might have some more names there in that you guys been working on. Yeah, something for us to be excited about. Yeah. I wouldn't like to announce things that hasn't happened. So even though we are working with a few leading global media companies, we will announce when they are ready. Working with larger enterprise customers takes a bit of time to pass their PR and marketing. But Animoca Brands has been a very strategic partnership for us. We also have some good friends in Thailand with MQDC, with TNB Media Group. Okay. Yeah, and also what's like, MQDC is one of the names we see here as well, and also your guys' lead investor, right? And like, what's like the partnership you guys are doing there between MQDC? Is it like is it related to some kind of real life business or anything in the real world that you guys could collaborate on that end? Yeah, our conversation started many years ago, talking about can we add value in property, for example, and that has evolved into digital property, into various other things, and that was the start of this relationship. In terms of our current projects within the group, we work very closely with Metaria. There are 3 different NFT collections out at the moment. We work with VUCA. We're building the NFT marketplace. We work with Transitseer. It's a metaverse project and a variety of many other things within the group. I see. All right. Let me pause you here and before everything's overload. And then I'll just translate things to the communities ครับก็เมื่อกี้มีถามต่อเนาะว่าโอเคในเมื่อโปรเจกต์เนี้ยค่อนข้างโฟกัสทางด้านเว็บ2ละอยากจะดึงคนเข้ามาในเรื่องของโลกเว็บ2มากขึ้นในตัวบล็อกเชนมากขึ้นนะครับตรงเนี้ยก็เลยเป็นจุดที่ถามต่อแหละครับว่าโอเคพาร์ทเนอร์กับใครบ้างมีชื่อพาร์ทเนอร์กับ Animal Brand ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีCelestia ใช้ DA ของ Celestia เนาะก็เลยอยากจะมาถามต่อว่ามีอะไรบ้างนะครับมีโปรเจกต์ไหนที่สามารถเปิดเผยได้บ้างละกันทางเขาก็บอกว่ามีคุยกับแบรนด์ใหญ่ๆอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่สามารถ disclose ได้เยอะขนาดนั้นเนาะเพราะว่ามันใช้เวลาในการ disclose นะครับแต่หลักๆก็คือมี partner กับMQDC เหมือนกันในฝั่งนี้นะครับซึ่งในฝั่งนี้ครับก็มันเกิดต้องบอกอย่างก่อนครับว่าเขาบอกว่ามันเกิดจากการที่เขามองในมุมว่าโอเคถ้าเอาบล็อกเชนมาเนี่ยสามารถ add value สามารถ add value อะไรได้บ้างให้กับทรัพย์สินบนโลกธรรมดาละกันนะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นของการ partnership กับตัว MQDC เนาะซึ่งในส่วนนี้ครับเขาก็คุยมาเรื่อยๆจนมันมีอยู่ประมาณ3โปรเจกต์ที่เกิดขึ้นเนาะก็จะมีตัว VUCA มี Metaria มีทาง Celestia เนาะ VUCA ก็จะเป็นตัว NFT marketplace ส่วน Metaria ก็จะเป็น
ก็ได้มีการ launch NFT มาประมาณ3 collection ละแล้วก็มีตัวทางซูเซียที่เป็น Metaverse นะครับผมแต่เดี๋ยวผมตอนนี้ผมลองถามเพิ่มแล้วกันว่ามันจะมีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ real estate ไหมเนาะที่เขาจะ develop ด้วยกัน Alright, wanted to ask a bit more, right? Since like MQDC is one of the biggest property developer in Thailand, and also I wanted to ask that if there is anything that would relate to the real estate on that end or housing that you guys wanted to do. Yeah, I think we are a infrastructure provider. So LightLink is a network. We work with businesses that think about the future of their business, right? Their future of property ownership and the investment. So we would empower them with technology, but we don't really decide and suggest this is how you should run a business. So we support the growth of these businesses. So for example, Transus here talks about it's a metaverse project with many different virtual digital property rights, and we support and look at how can we introduce innovation utilizing NFT as a technology, for example. I see, got it. โอเคครับในส่วนของ MQDC นะครับก็มีถามไปนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในไทยแล้วกันครับก็เลยมีถามไปเพิ่มเติมว่าโอเคมีทำอะไรเพิ่มเติมไหมเนาะซึ่งในสิ่งนี้ครับเขาก็ได้ตอบมาเพิ่มว่าโอเคยังด้วยวาง positioning ของตัว LightLink ก่อนละกันว่าเป็นเหมือนเป็นเทคเฉยๆที่คอย support เรื่อง infra คอย support เรื่องการพัฒนาบนตัวของblockchain นะครับซึ่งในส่วนนี้ก็น่าจะยังไม่ได้ disclose เพิ่มเติมมากว่ามีอะไรแต่ว่าถ้ายกตัวอย่างอย่างที่เขายกตัวอย่างมาตัวของทางซูเซียครับเป็นโปรเจกต์ที่ทำไปแล้วก็จะเป็นตัว Metaverse ที่ได้ทำไปแล้วนะครับซึ่งตรงนี้อยากจะ focus ในเรื่องของการ support สิทธิของการเป็นเจ้าของproperty ในเรื่องของ property อะครับน่าจะเป็นทั้งตัว Metaverse และบน Metaverse หรือเป็นเรื่องของบนตัว real life ด้วยเลยละกันครับประมาณนี้ Alright, anything else you want to add on? If not, I'll just move to the other questions right now. Yeah, sure. I mean, Animoca Brands is very interesting. We built a few of the portfolio projects previously, and we are looking at how can we use LightLink to scale a lot of its portfolio companies to bring more transactions on chain. Oh, okay. So basically, you guys are supporting them on the infra side, right? Yeah, LightLink is a blockchain network, right? We currently have an airdrop campaign in partnership with Mochaverse, which is a flagship Animoca project. Okay, all right. Yeah, I'll pause you here and I'll translate it to the communities. ครับก็เมื่อกี้มีเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วนะครับเพราะว่าเขามี strategic partnership กับAnimoca Brand นะครับก็หลักๆก็จะ support ทางด้านเทคเหมือนเดิมเหมือนกับเจ้าอื่นๆแล้วก็ในส่วนนี้ครับก็กำลังดูอยู่ว่าจะเอา LightLink เนี่ยไปประกอบตัวไหนได้บ้างแต่ในโปรเจกต์ที่ได้เวิร์กไปแล้วครับก็จะมีตัว Mochaverse ที่กำลังดูอยู่แล้วก็มีการ support ทางด้านการทำ airdrop ด้วยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นflagship ที่เป็นโปรเจกต์ flagship ตัวแรกละกันที่เขาจะเวิร์กกับฝั่ง Animoca Brands นะครับผมแต่เดี๋ยวผมลองถามให้ละกันว่ามีตัวairdrop ตรงไหนเพิ่มไหมครับเราเผื่อจะได้ไปทำกัน Alright, I wanted to ask a bit more about the airdrop if it's disclosable. So what's like the airdrops that you guys working with the Animoca Brands? Is there any alpha or thing that people could do on that side? Yeah, we use Galaxy as our questing platform. We have actually done stage 1 of our airdrop back in October last year. Currently, we are in the middle of our stage 2 airdrop. The process is fairly well published. If you have a NFT from our partner projects, you're going to get a boost in points. But there are numerous activities that you can do to boost your points, and that will equate to a higher number of tokens to be airdropped in the future. Okay, like what are can you list any names of the collection in partners?
Yeah, Markoverse being one, Material being another, Meta Key it being one more, so on and so forth. What's that again? Meshes key? Meta Key. Meta key โอเค alright ครับโอเคครับก็เมื่อกี้มีถามเรื่อง AirDrop เพิ่มเติมเนาะว่าโอเคมีอะไรที่ทำได้ไหมครับในช่วงนี้เนาะก็คือไอตัว AirDrop กับ Metaverse นะครับไอตัว AirDrop กับMochaverse นะครับซึ่งตรงเนี้ยก็คือมีได้ทำไปแล้วในเฟสแรกบนการแลบเนาะแล้วก็จะมีเฟส2ที่กำลังจะทำอยู่เหมือนกันซึ่งกำลังดูอยู่เนาะแต่ว่าในส่วนนี้น่าจะเป็นเรื่องของการที่ว่าถือ NFT แล้ว NFT เนี่ยจะไปเป็น boost point ที่จะไปถ้ามี NFT พวกนี้ครับก็จะ boost ในเรื่องของการเพิ่มจำนวนโทเค็นละกันที่จะได้คอลเลกชันที่เกี่ยวข้องก็จะมีตัวMochaverse มีตัว Meta Key แล้วก็มี Material Genesis นะครับที่จะถูกนับในนี้เนาะ alright anything else you want to add on if not I'll just go to Sure. the part where communities can involve with the LightLink Yeah, go for it. Okay, so the next thing would be since you guys would be launching soon, right? And also probably there's a lot of things that you guys would be doing in the near futures, and also a lot of stuff been building up right now. So what are the things that communities could do to get started to involve with LightLink? And also, is there any useful documents or any useful link for them to start and then to join the ecosystem? Yeah, following us on Twitter, on X, would be staying in touch, getting all the latest updates in terms of what we are working on. It talks about the current airdrop campaign that we have on Galaxy. We also have our webpage is fairly comprehensive, lightlink.io. It talks about how to partake in our TGE in the future. But also, if you're a developer, our developer documentation is on the homepage. Feel free to, participate in future hackathons or build on top of LightLink and get in touch. I see. All right. โอเคครับก็ในส่วนนี้นะครับเมื่อกี้มีถามเพิ่มเติมมาว่าcommunity เนี่ยสามารถ involve ยังไงกับ LightLink ได้บ้างเพราะว่าจริงๆก็กำลังจะ launch เร็วๆนี้เนาะ TGE ต่างๆซึ่งตรงเนี้ยครับก็คืออย่างแรกเลยคือสามารถเริ่มจากการ follow LightLink ก่อนได้เลยเนาะง่ายสุดแล้วก็จะมีตัว Galaxy Program ที่จะไปรุ่น AirDrop เพิ่มมีเรื่องของการมา build ถ้ามีเรื่องของการถ้าใครอยากจะอ่านก็สามารถไปอ่านเพิ่มเติมใน lightlink.io ได้นะครับและสำหรับคนที่ต้องการจะ build เนี่ยก็คือสามารถมาดูใน document ตรงนั้นได้แล้วก็จะมีเรื่องของ hackathon มี grant ที่กำลังจะให้นะครับผมเดี๋ยวผมถามตรงนี้แล้วกันสมมติมีสาย builder อยู่ในคนที่ดูอยู่ตรงนี้นะครับso I'm asking for this question for builders who might be looking into this might be watching this AMA right now so what kind of grants do you guys provide? Is there any example or what's like the type of grant do you give, and also what's like the process of grants? Yeah. There is a grant application process. We try to look at what the network need and provide grant accordingly. So at the start, for example, we need NFT marketplaces, core infrastructure. And now we have core infrastructure. We're looking at how can we increase our usage and TVL. So those are important metrics for us to increase and work on. And our grant would be used towards those areas. In terms of the size of grants, it depends on application and projects. So things from smaller projects to thousands of dollars to much larger global enterprise customers that would be in the scale of hundreds and thousands of dollars. Oh, okay, interesting. And also like the grants, is there any categories that you have already, or is it do you already have the category for grants? Yeah. Again, we have some of that information public available. DeFi would be a strong interest for us at this point in time, but any dApps that increases our TVL would be prioritized. Oh, okay, got it.
โอเคครับก็เมื่อกี้มีถามเพิ่มเติมสำหรับคนที่มาเป็นสำหรับสายบิลดเออร์แล้วกันเนาะที่กำลังดูอยู่ในรายการนี้นะครับก็คือตอนนี้ grant ใช่ไหมครับมีถามว่าโอเค grant process เป็นยังไงมี grant อะไรบ้างแล้วก็มีอะไรที่สามารถมาเข้าร่วมได้นะครับซึ่ง grant ตอนนี้ก็คือหลักๆเป็น grant ที่โฟกัสในเรื่องของการpush ecosystem ให้มันเติบโตมากกว่านี้แล้วกันครับมา support LightLink เนาะซึ่ง grant ตรงนี้ถ้าหลักๆเลยก็จะมี NFT Marketplace ที่กำลังดูอยู่นะครับที่ให้มา build บนนี้ได้หรือไม่ว่าจะเป็นถ้าสิ่งที่เขากำลัง support อยู่หลักๆตอนนี้เลยก็จะเป็นเรื่องของ DeFi ที่มา boost TVL นะครับตรงนี้metric ก็จะขึ้นอยู่การให้ grant ก็จะค่อนข้างขึ้นอยู่กับ metric ต่างๆละกันว่ามีอะไรยังไงบ้างมีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างนะครับอาจจะ user เท่าไหร่หรือตัว metric ที่เป็น metric สำคัญสำหรับ product อะครับส่วน size ของ grant ก็ค่อนข้างขึ้นอยู่กับproject เลยแล้วก็ scale ด้วยว่าเป็น size ไหนนะครับถ้าเป็น project เล็กเป็น project ที่เล็กหน่อยไม่ได้ใหญ่มากก็จะเป็น support ประมาณ 1,000 เหรียญขึ้นไปแต่ถ้าเป็น project ที่ใหญ่ไปเลยเป็นพวกอาจจะเป็น enterprise เดินเข้ามาเองก็จะ support ประมาณแสนเหรียญขึ้นไปอะครับก็อันนี้ต้องลองดูตาม scale project เนาะว่าต้องใช้อะไรประมาณยังไงเท่าไหร่โอเคครับแล้วก็ถ้าสามารถอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปดูในหน้า grant ของตัวเว็บ LightLink ได้นะครับall right anything else you want to add if not I'll just move to the other questions then Sure, let's do that. all right yeah actually I wanted to cover a bit about the LightLink itself as the token and also the utilities of the tokens and also tokenomics on that end. Sure. The tokenomics, let's start with utility actually first. Firstly, it's a governance token. Because you own the token, you own a part of the network, and therefore you should decide the future of this network. Would be establishing a DAO, and the token would essentially provide the ability for you to submit a proposal and vote on proposals. And that, in terms of how DAOs are governance in the future, it's about do we issue grant to this application? What percentage of treasury should we deploy for this particular activity? Do we prioritize decentralizing sequencer first or something else? So DAO governance is an important part of this equation. And on top of that, we want to incentivize token holders with other activities that we have in the works. So for example, we're working on a node validation program. So if you're a token holder, you can participate in this program, and it will provide you as an incentive to help us with establishing a better and more secure network. I see. Got it. Yeah. Let me translate this into Thai ครับเมื่อกี้ก็มีถามต่อนะครับว่าโอเคอย่างเนี่ยอยากรู้เนาะว่าตัวโทเค็นตัวเหรียญของตัว LightLink เองเนี่ยครับมี utility อะไรสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วก็มี tokenomics ยังไงนะครับผมก็ในส่วนนี้ก็มีเขาก็เริ่มตอบทางคุณลอยก็เริ่มตอบจากการที่เป็นutility ละกันว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรทำอะไรได้นะครับก็คืออยากให้มองว่าตัวโทเค็นของ LightLink นะครับจะเป็นเหมือน governance tokenเหมือนตัว L เหมือนตัว Infi อื่นเลยนะครับแล้วก็หลักๆคือไอเดียมันคือว่าถ้าคุณถือโทเค็นคุณก็เป็นเจ้าของเน็ตเวิร์กเนาะเป็นส่วนหนึ่งของเจ้าของเน็ตเวิร์กมันก็จะถูกใช้ในเรื่องของการทำ governance นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ voting ว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรหรือเป็นเรื่องของการส่ง proposal เข้ามาในของ LightLink นะครับนึกภาพเหมือนเป็นดาวตัวหนึ่งให้คนมาช่วยกันโหวตแล้วก็ออกความคิดเห็นแล้วก็ push direction ของตัว LightLink นะครับผมซึ่งในส่วนนี้ก็ยกตัวอย่างก็จะเป็นในเรื่องของการเราควรจะไป decentralize frequencer ก่อนไหมหรือเราควรจะทำอะไรก่อนให้กับตัว network นะครับผมโอเคครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะมีเรื่องของการใช้ไปทำอย่างอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ grant เนาะให้ grant ก็คือมีการส่วนหนึ่งเข้า treasury หรือจะมีเรื่องของการที่เอามาทำเป็นvalidator node นะครับเพื่อ boost ให้ตัวเชนมันสีเขียวมากขึ้นโอเคครับเดี๋ยวผมไปถามต่อเลยแล้วกันเพราะในช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของLBP เนาะที่มันจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องของการซื้อเป็นเรื่องของการปล่อยโทเค็นซื้อโทเค็นนะครับ
เดี๋ยวตรงนี้ผมถามรอยเพิ่มเลยละกันครับ Alright, Roy. This is the thing that I want to ask you as well. Since the LVP on the how do I pronounce it? For foundries, right? Ford foundries, yeah, is happening soon. So could you give us a little bit more detail on this, on how it works, what's like the important dates, and what you have to do on that day? Yeah. So we have a LBP page online, and Fjord is a launchpad where you can buy tokens, essentially for LightLink tokens. The event happens on the 21st of April, so in less than 2 weeks from now, and the LVP process would happen over 2 days. And after LVP, we would have some centralized exchanges lined up to further provide market for our tokens. So to participate in Fjord, you would just need to connect to your wallet and be able to buy LL tokens with a popular crypto token on the Ethereum network. All right, got it. And also, do you have any link for the LVP? I'll just put it here for anyone who's interested to read all the comments. Sure, I will type that up in a minute. Alright, thank you man โอเคครับก็เมื่อกี้ก็มีถามเพิ่มนะครับว่าโอเคเดี๋ยวจะ LBP เร็วๆนี้ละเดี๋ยวจะมีการปล่อยโทเค็นเร็วๆนี้แล้วนะครับก็คือจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมีวันไหนสำคัญบ้างแล้วควรจะทำอะไรบ้างในช่วงเวลานั้นเนาะก็คือ LBP ก็เดี๋ยวเขาจะมีดีเทลในลิงก์ให้นะครับซึ่งเดี๋ยวจะแปะให้โอเคผมได้มาแล้วเดี๋ยวผมแปะก่อนเนาะโอเคครับซึ่งตรงนี้สามารถเข้าไปอ่านได้แต่หลักๆเลยคือตัววันที่จะเปิดเซลล์โทเค็นเซลล์ครับก็จะเป็นวันที่21ถึง23เนาะเกิดขึ้น2วันก็จะน่าจะน้อยกว่าประมาณน่าจะมีเวลาน่าจะอีกประมาณ2อาทิตย์นะครับในการก่อนที่LVP จะเริ่มเนาะซึ่งตรงนี้ก็คือไม่ยากเลยครับคือเข้าไป connect wallet ธรรมดาแล้วก็ต่อกับกระเป๋าแล้วก็ใช้แล้วก็ใช้ chain Ethereum ในการซื้อนะครับประมาณนี้ครับผมAll right, I think this is the last question from my end. So what are the things that community should be excited about, or any upcoming activities other than the LBP that you guys will be doing soon? Yeah, we have a lot of things planned. There's node validation program. We have a PFP collection. In the works. We've been talking about the lore of the PFP collection for a while now. It will be powered by one of the leading marketplaces, NFT marketplaces in the world. We have really interesting collaborative opportunities happening up with our strategic partners, with Animoca brands, for example. And we have a really interesting a couple of utilities where you can use LightLink tokens to acquire some digital collectibles coming up as well. What is that again? The before the collectibles. I mean, just on the collectibles, I think I lost you for that moment. Yeah. So we have a PFP collection, but also we have some partners that would be launching digital assets using LL as well. Oh, okay, interesting. And what's the first one again? Sorry, like my network is stable. It's a PFP collection. No, like the one before brands. Node validator? Oh, no validator. Okay, all right. Okay, let me translate that in Thai. ครับก็ตรงนี้นะครับก็คือจะมี3อย่างละกันเนาะที่กำลังจะเกิดขึ้นโอเคมีถามไปนะครับว่าแล้วมันจะมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นอะไรบ้างนะครับถ้าไม่รวมตัว LBP เนาะซึ่งตรงนี้ครับก็คือจะเป็น1ก็จะมีเรื่องของ Node Validator ที่กำลังจะเกิดขึ้น2จะมีเรื่องของการ work กับstrategic partner มากขึ้นอย่าง Animoca brand นะครับก็เดี๋ยวจะมีอะไร launch เร็วๆนี้และอย่างสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของตัว
ตัว PFP ที่กำลังจะมี launch บนเป็น NFT นะครับที่เป็น PFP ที่กำลังจะ launch บนตัว LightLink แล้วก็จะมี token launch ที่อยู่ใน LightLink ด้วยนะครับใช้ตัว LightLink โอเคครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอลอง anything else you guys wanna add let me in the meantime let me check on the questions cause like I don't think the StreamYard is synced to my social to the Facebook and YouTube. Yeah, let me try add something on this. Yeah, in the meantime, you can just add something else. Yeah, มีคำถามอะไรสามารถถามเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมขอลองดูหน่อยเนาะเพราะว่าเหมือนน่าจะไม่ซิงค์กันนิดนึงนะครับ Alright, I think just give me a moment. All right. Okay. Let me ask on this one. Okay. Let me check the question. Okay. So, all right. Okay. For some of the question would be, what types of industry or sector benefit the most from using LightLink, and why? Yeah, at the moment, I would say it's gaming. We think more transactions in the context of gaming should be on chain because it provides a more interoperable, more composable ecosystem, which would benefit the whole gaming industry. It's gaming at the moment because it's very simple for game developers to integrate LightLink. It's easy for them to make decisions. But I think over time, it will evolve to payments, finance, and other industries because it adds substantial value to public transportation, to certification, to fractionalizing assets. It's just those industries take a bit of time to adopt the technology. Got it. โอเคครับคำถามก็คืออินดัสทรีไหนหรือเซกเตอร์ไหนจะได้รับประโยชน์จาก LightLink ที่สุดนะครับแล้วก็ทำไมเนาะซึ่งคำตอบของคุณรอยก็คือจะเป็นเรื่องของเกมมิ่งหลักๆเลยเพราะว่าเกมมิ่งน่าจะได้ใช้ก่อนน่าจะได้เปิดก่อนเนาะอย่างที่สองจะเป็นเรื่องที่สองน่าจะเป็นเรื่องฝั่ง payment กับ finance นะครับที่จะตามมาแต่ว่าซึ่งตรงนี้มันก็น่าจะใช้เวลานิดนึงก่อนที่มันจะถูก onboard เข้ามานะครับผม alright oops oh okay all right let me run through this real quick we might be having a less time but let me pick any question right now I'll just skip some question for now okay so okay LightLink มีแนวโน้มที่จะทำเกี่ยวกับเว็บ3มากขึ้นในอนาคตไหมครับ so last question I'll be picking for now LightLink network and is there anything that LightLink network would be doing that would be more involved in the Web3 side in the future since I think you might be mentioning a lot about the Web2 side on this AMA right so yeah this is something they wanted to ask. We're actually doing a lot in Web3. For example, we have a native bridge. You can bridge over from Ethereum or Binance BNB Smart Chain. We have a native DEX called Electric. We have a perps platform called Ant. We have NFT marketplaces, NFT collections. We have Web3 games. So it's a fairly full-fledged ecosystem. I mentioned Web 2 because that's our core differentiation. We want to bring more businesses from the Web 2 world into Web 3, but it needs to have a lot of the core infrastructures from Web 3 for that to work. And we have done that already. Okay, got it. Yeah, we've been talking a lot about Web 2, so yeah, I think that's something that communities wanted to know.
But let me recap a bit. So it's gaming, bridge, NFTs, DeFi, perps, and what else? We are working with a Granary on lending protocol. We are looking at native yield-bearing assets. So a lot of really interesting DeFi Web3 activities are happening on LightLink even right now. I see. Basically everything that is happening on Web3. Okay, let me get that to the communities. Okay. Okay so ครับก็คือตรงนี้แหละครับมีคำถามสุดท้ายเนาะก็คือที่ถามไปก็คือ LightLink มีแนวโน้มจะทำเกี่ยวกับเว็บ3มากขึ้นไหมนะครับก็มีถามไปเนาะซึ่งจริงๆแล้วน่าจะถามเพราะว่าเราพูดถึงเว็บ2ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาอยากทำคือเขาก็ทำทั้งเว็บ2เว็บ3แหละแต่ว่าเขาจะทำให้ตัวเองแตกต่างด้วยการพัฒนาเว็บ2มากขึ้นแต่สิ่งที่เขาจะทำในเว็บ3คือมีเรื่องของทุกอย่างที่เป็นอินฟาที่จำเป็นต้องมีในโลกเว็บ3ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วในอีโคซิสเต็มอื่นๆไม่ว่าจะเป็นด้านเกมด้าน NFT ด้าน Bridge หรือแม้แต่ด้าน DeFi ก็ตามที่เขาเน้นมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ lending หรือเรื่องของการมี yield bearing asset เนาะมี asset ที่สามารถให้ yield ได้นะครับผมโอเคงั้นก็เดี๋ยวหลักๆน่าจะประมาณนี้นะครับพอดีรอยน่าจะต้องวิ่งไปอีกที่หนึ่งต่อนะครับผมขอฝากไว้ก่อนแค่นี้แล้วกันครับ Okay, I think that's it for the AMA, but I'll just give you a little space for you to say something to the communities before you go to the other podcast. Yeah, thanks, Gan, for the opportunity to speak with you guys as well as the Thai community. We have a lot of friends in Thailand. We are definitely doing more projects in the country, but also we are a global network with huge ambitions. And I noticed somebody asked, what happens if Bitcoin drops to 10,000 Bitcoins? But I think this is the future of our world, right? And we need infrastructure for us to scale. And we are set in terms of making this a important part of our future. So LightLink is here to stay, and I'm here to see it to be very successful. So we will have a good TGE in 11 days of time, and thanks for all of your help. All right, man. Let me translate that real quick to the communities, and then we'll end the AMAs. ครับก็เมื่อกี้มีฝากให้รอยฝากอะไรอีกนิดนึงแล้วกันก่อนที่จะจบ MA นะครับก็คือเขาก็บอกว่าอันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ได้มา MA กับ community ในไทยเนาะแล้วก็เขาก็คิดว่ามีอีกหลายอย่างที่กำลังจะทำในไทยเป็นโปรเจกต์ที่จะทำ globally แล้วกันแต่ก็จะโฟกัสในไทยระดับนึงแล้วก็มีtake on คำถามหนึ่งเลยก็คือถ้า Bitcoin ลงไป10,000นี่จะทำยังไงซึ่ง LightLink ก็มองข้ามช็อตตรงนั้นไปเนาะมองว่าจริงๆแล้วเขาค่อนข้างมี goal ที่ชัดเจนแล้วกันว่าอยากจะทำอะไรเพราะฉะนั้นถ้า Bitcoin ลงไปถึง10,000ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่า LightLink ก็อยู่ยังไงก็อยู่แล้วตรงนี้เนาะ build ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็มีสิ่งที่อยากจะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวฝากก็นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะทำเนาะแล้วก็อยากจะทำแล้วก็อยากจะสร้างต่อโอเคครับงั้นเดี๋ยวฝากไว้ทุกอย่างไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวยังไงถ้ามีคำถามยังไงก็พิมพ์มาถามในคอมมูนิตี้ของแบดก็ได้นะครับหรือถามตามโซเชียลมีเดียของLightLink ก็ได้นะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวขอบคุณมากครับสำหรับ AMA นี้แล้วก็เดี๋ยวจบกันแค่นี้แล้วครับ Alright Roy thank you for coming today and then I'll see you in some other AMAs or in real life man Yeah, for sure. Are you heading to Token 2049? No, I'll be going to Consensus this year. Okay, great. Well, I'm sure we'll see you around. Thanks for the opportunity. Yeah, love the chat. Yeah, same here, man. All right, see you. Bye. Bye. ขอบคุณมากครับไว้เจอกันไลฟ์หน้าครับ